Guys, tini chung hai nai phai sok bai jak. Ada bro. Tini chung hai nai mui ko channel nui phai sok bai jak. Sini dor log member rok jara jara tong nai parawa. Belum horimun somali. Belum ke dom no tong nai hai kono bro phai manjak tini. Jok tak lele lele. Siap cara lele lele. Guys, tini blog nolong nai tuni paithak porjonto tini kai chung taurak tui phema to. Obrok chalai nai. कर मेरे को जानता नहीं है ये। Norok paithak porjonto nai tini ni member rok. Tabok tini chung mui karo salai kana higo back rock to tauro to tang ke bolong na lai to mui karo sonani bagai. Let's go guys. Rabar bagan go guys. Noro jadi rabar rama blog ro nai nang kai noro comment kai sadi ang noro nophrong na angbo rabar rao. Guys, YouTuber ngakai tamu ba rabar torana nang nai. Hai de ba. Mai ro sana nang ba. Oi, chopol king thangani. Opa. Player. Nice. Coba guys, jaga sab khelai to chini. Tini ni mui songnai chini. One and piece JK. Ko. नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है जरूर कोई ना कोई गड़बड़ Tadi guys bini problem to na tam problem ho bro sai manle but thino to 190 सब्सक्राइबर तो आंटा फेस्टिवल लेक लांगे ठीक ठाक है very good 1 मिलियन गाना को फेस्टिवल ने hai nai guys bini channel to bo channel norok sai mangla boni festival ling jako bo channel link description ri nai man kha चैनल को अब रिवील खैया channel ta reveal khai jako kai jebro khaina pura ang nor nai link norok thangi subscribe khai di bino chuba chogirdi hadeba guys ini tung mikro salene island no island norok tini blok 5000 nai tung di bo island ni bumung kai pore norok sanai norok nai और कमेटी एकजन थानी bro thanang nai kintu guys mancho woo ऐसा लगा मेरा मजाक mus bihini jagni mai masine bai kabo आने मोबाइल से पहले ane bawa kap nai si main mustab yang ni saya bo mukol na mukti rong nai nang kai nanda sano nare naina da sano naina da sadi nai di yang ni bhai yang specially pias itu Ramos आलू लाई yang ke sini आया लाई island ni bising te chini or kawi dong guys norok nai man na ayang muti phaijak ayang muti thangjak o bising ti island bising ti chung tini picnic tai khrok nei kai brok tak phano sak sok phaya ko watana thangmani gai bro phaigan kai pura mangsur karak pai ni wa bising danai keno tai sin to blog nai man na no phai be kam tang le mani den ro tin ni blog
kaino interesting ngi tongo gai bong khai tini third mui gorok chalai mani ani channel no nai manna tini lagatar 1 2 3 ne bong khai third obong khai tini island ni bising ti chung chalai mani guys norok no bo yaro channel monetize khainai norok ni belai ke support namo ga hamui phana hamja phana norok naidi video skip ta khaidi paitha jor naini norok bo jakani video nai tong kisa comment khai sari anabo kani thar bo tong thogo e bo jakani an subscriber tong nyang bu sai mannai kanor thana sunani request kai video paitha pore kai norok kaisa kamte comment khai next logo phaijak wang sena jaito mini bumung ke mnex Mr. M Mixer bini bumung ke warrior bini to norok sini tongo jotono one only piece Ramos mini bumung seiman norok Anthony hey guys anta norok sini mano Mr. and Mr. Enoid no guys Miss Enoch. bui tamo sana bo bui ano hamcha thong hamcha ya phano nijine self no sob samoi kuchu to na nango hai deba kaino ro bai paitha jara manlai nai chapuk gai no ngai tani paitha jara block gai guys tabo no nai man na chini wata na thangmani 1.5 घन्टा jak 1.5 घन्टा porse phaisa boi jak wata nai tamo ja wata na kisa nai gan nai pa pore no ro bai manlai nai Alu đất thắng. Muka. Alu sih. Guys, tini nih, cung island bising ti mai, mui kurok salai mani, gak bo, tabok tuisi tori phaijak, norong nai manna taisi tui kom, ta tui tori phaijak island no, island, tamos kan tui tori thanjak, guys, norong nai manna yang, guys ini tini nih picnic, complete thangjak, Maba. Kalau jangan lighter, adi lighter nostok pe kan om dah. Ka to di ka. Guys tabo chung mandro ti pai ni no thanglai kana norok. Video hamja angke like kiri subscribe kiri malai nai next vlogo jotona hambai. Gai norok hambai sing kam te kaisa comment khai thang di. Hello guys. Bye bye. Hello, udah naik langkah ini.